tami fanu fapa nan dihlak Bawipa nih suan pe ko hna seh. Tuzing caan ah hin mithar tete kan mit ah hin ka van hmuh pah mi hna nan lo i tuzing caan ah hin CCM Khrihfabu a siseh hi Khrih hi biakinn chungah a voikhatnak kai pum a simi nan um sual ahcun zaangfahnak le nan umnak le na kan dirpiak ko law kai lawm ko hnga. Chuak pe hna seh, Bawipa nih suan pe hna seh, zuallonak pe ding tampi tuzing caan he sunglawi tukmi si. Kum khat chung kan ngeih bikmi ni thla Bawipa nih dam lawng te kan phak ter i tuzing caan zongah a sunglawi tukmi ni thla si caah Bawipa kan thangṭhat ko. Johan ngan pathum a hme pathum te kha kan dihlak in kan theih ciami tuzing caan ah that kan rel ṭhan ka duh. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa nih a bia thluachuah a pek cemmi kan dihlak ah thluachuah a pek peng ko seh. Amen. Hi Baibal catang a sunglawi tukmi a si. Christmas a sunglawi i ni ka tla hi tiklu catang hi a ni thla kan buai lo i a kum ah kan buai lo i peknak he umnak si lo vawlei ah hin tlennak khamhnak he um hnga lo. Cucaah Johan ngan pakhatnak hme pali pariat chung kan hmumi zong Pathian dawtnak a si a ti. Cucaah Pathian dawtnak a ngan tukmi ruangah a pakhatnak Fapa Jesuh Khrih pek kan sinak cu Jesuh Khrih hi Khrihfami vialte hna nih kan zumhnak hrampi a si zia kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah Fapa pek kan si. Hallelujah! A pahnihnak Pathian biakam a tlinnak ding caah pek kan si. Genesis a kan panga pathum a hme nga chungah Fapa pek kan rak si nak kong fiang tein Genesis chung kan rak hmuh cang. Cucaah Biathlam chungah profet hna nih an rak chimmi hna le Salm cauk chung an rak ṭialmi vialte hna hi Jesuh Khrih hrimhrim nih ka konglam vialte hi Salm cauk chung hna le profet hna nih an rak chimmi vialte kha keimah kong lawng te a si ko tiah Jesuh nih a rak ti. Cucu Fapa pek kan rak si lai nak le misual mi hna khamh kan rak si lai nak le kan caah Bethlehem khua rak chuah lai nak ding kong le Kalvari vailam cungah a nunnak a rak pek lai nak ding kong kha fiang tein Bible kan rak phuan cangmi Pathian biakam a tlinnak ding caah khan a pahnihnak fapa pek kan rak si. Galatia kan pali mi pali chungah tu a caan a phak tikah Pathian a fapa kan sinah lut thlah ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ca kan ca khamtu ding a rak sinak hi Biathlam Salm cauk chungah profet vialte hna nih biakam hlun chung an rak ṭialmi vialte hna khi Khrih khamtu Pathian chiti thuhmi Messiah chuah lainak kong Pathian biakam a tlinnak ding ca rak pek kan sinak kha langhter a si. A pathumnak ah Pathian rianṭuannak a lianngan ning a sunpar ning le a ṭhawnnak vialte kha khuakhangtu Pathian nih a khuakhanmi vialte a rianṭuannak Khrih cung a tlamtlinnak kha a langhternak ah Fapa Jesuh Khrih pek kan rak si. Cucaah Christmas hi a sullam hman lo pi ma hmang lai ci. Christmas hi thil thar huknak le i nuamhnak le saihnak si lo. Khrihfa mi nih kan zumhnak ding ca Khrih hi pakhatnak ah kan chiahpiakmi ti duh caah kan theihnak chim ka duh. A pahnihnak ah Pathian nih bia a kan kamhmi Genesis chung in Pathian nih Evi le Adam sinah biakamnak a rak pek cangmi kha a tlinternak ta Jesuh Khrih pek kan si. A pathumnak ah Pathian rianṭuannak le Pathian thil ṭhawnnak a langhtertu Khuakhangtu Pathian a sinak kha a fapa cungah a langhternak kong kha cucu Christmas a langhtermi si ti kha tuzing caan zongah a thar tein kan dihlak kan theih ṭhan dingah khan kan chim ta ka duhmi a si. Cucaah tuzing caan ah tu Christmas kan ta peknak a rak um hlah sehlaw khamnak um lai lo. Korin kuat kan ngan para chungah kei chung le ka hmuh khamnak cu zumhnak na rak ra i zumhnak cu theihnak na rak ra i theihnak cu chimnak na rak ra i Khrih thawngṭha chimnak in khamhnak rak ra ti. Cucaah peknak in rak um hlah sehlaw Khrih thawngṭha ram zong um lai lo i zumhnak zong um lai lo i khamhnak um lai lo ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Tuzing caan ah hika hmun ah Bawipa thangṭhat a rak rami tuzing ah thong ni kum kul kum ni Christmas an hmangmi vialte hna nih Christmas a sullam hi tuzing caan ah a tak in kan pek khawhnak ah a bia kan dihlak Bawipa nih sual kan pek ko seh. Amen.